Bueno, yo sé que van a decir ahí, no, es que don Toño siempre pone nada más el problema, pero nunca pone la solución, ¿verdad? Bueno, aquí se los tengo en vivo y en directo demostrándole que nosotros aquí le decimos la verdad al cliente. Mire, 240-354-8897. Mire pues, escuche, siéntalo. ¿Está oyendo? ¿Por qué era que a él le empezó a hacerle ese gran ruidazo, verdad? Pero de ahí se le quitó. Ahora aquí tenemos el otro, mire. Nada. O sea, él está cargando. Pues el problema no es que él no esté cargando. El problema es aquí, los valeros. Ese es el problema. Pero aquí no me van a vender los valeros para poder reparar. Por eso tengo que reemplazar toda la pieza, ¿verdad? Entonces, he ahí la importancia. Entonces, siempre cuando escucho un sonido normal. Allá tengo el ailer también. Está malo, tiene ya luz, juego. Y la polea del tensor que también le recomendé al cliente. Me dijo, dele, don Toño. Miren qué chulo, qué lindo cuando un cliente le dice, dele. Entonces, esa es la recomendación que nosotros le damos. Si tienes un sonido raro en el motor, ve con tu mecánico de confianza, tu taller más cercano, para que te puedan ayudar. 240-354-8897. Y si tienes problema en tus discos y tus frenos, también aquí te doy 2 añitos de garantía en los frenos y garantía por vida en los... No, 2 años de garantía en los discos, perdón, y garantía por vida en los frenos. Así que, muchas gracias, que pasen un buen fin de semana. Y hasta la next week, si Dios lo permite.